Махуэр шэджагъуэм нэсащ. Курыт еджапӏэм къикӏыжа ныбжьыщӏэхэр мэлажьэри пщӏантӏэм дэтщ. Жыгхэр яухъуэнщӏащи, къудамэхэр зэщӏащыпэж. Мыдэкӏэ унэ щӏыбагъым хуэзэу пщӏантӏэм зы лъэщапӏэ цӏыкӏу дэтщи, абыи мэӏэуэлъауэри щӏэтхэщ. Пщӏантӏэкум ит унэшхуэм сабий уэрэд цӏыкӏурэ дыхьэшх макърэ къыщӏоӏукӏ. Апхуэдэххэуи дэ тщыщ куэд зыщымыгъуэзэххэ гъащӏэ щокӏуэкӏ мы пщӏантӏэм. Зи ныбжькӏэ илъэс пщыкӏуийм нэса яхэткъым мы пщӏантӏэм дэт унэм щыпсэухэм. Ауэ нэхъ цӏыкӏуи нэхъ ини псори зэзышэлӏэж зы ӏуэхугъуэ щыӏэщ. Адэ-анэ зэгурыӏуэм яухуауэ зи ӏуэху фӏы зыхуей хуэзэу псэу унагъуэм къикӏа яхэткъым мы сабийхэм. Дэтхэнэми езым и хъыбар щхьэхуэ иӏэжщ. Хэти имылъагъупхъэ ирагъэлъагъуу мыхъумыщӏагъэм щӏапӏыкӏащ, хэти лей къылъысащ, хэти и адэ-анэр е тӏум яз фӏэкӏ имыӏэми, къыкӏэлъыплъыну, зыхуей хуигъэзэну апхуэдэ зэфӏэкӏ къуэлъкъым. Куэд, куэд дыдэ мэхъу сабийхэр мыбы къыщӏашэ щхьэусыгъуэхэр. Дауэ мыхъуами, зеиншэ дыди яхэткъым, армыхъуам мы ӏуэхущӏапӏэратэкъым ахэр здагъэкӏуэнур. Нэмыс зи фӏэщыгъэ центрыр илъэс тӏощӏрэ тхурэ хъуауэ щӏэлажьэри зыхуэлажьэри зы ӏуэхугъуэщ. Сабийм и ӏуэхур фӏы зэращӏыжыным теухуащ. Абы папщӏи лэжьыгъэшхуэ щокӏуэкӏ мыбы. Минитӏ гъэм щыгъуэ, а зэман нэхъ гугъухэм щыгъуэ сабий куэд уэрамым как беспризорные, безнадзорные жыӏэу куэд хъуауэ щыта сабийр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, мы лэжьапӏэр зытеухуар ауэдэ ныбжьыщӏэхэра. Сабий урам дэтыр адэ-анэр кӏэлъымыплъмэ, школ мыкӏуэмэ, адэ-анэм емыдаӏуэмэ, зэрыхуейм хуэдэу урам дэтмэ, ар ӏэмал имыӏэу зэранщӏакӏуэ хъуну. Фэ фи дей къэсын папщӏэ а сабийр зыпхыкӏын хуейр сыт? Мыр мы ӏуэхущӏапӏэм гъэкӏуэн хуейщ жаӏэу ауэдэ унафэ къэзыщтэр хэт? Мис илъэс тӏощӏрэ тхурэ мэхъу дэ дызэрылажьэрэ. Мис сэ япэ махуэм щыщӏэдзауэ лэжьапӏэм сыщыӏэ. Органы внутренних дел, ПДН жыхуиӏэ подразделением ауэдэ сабийхэр Кърашалӏэурэ къашэу щытауэра. Абыхэм къапэщӏэхуу. Абыхэм къапэщӏэхуу, мыбы къашэу, дэ ди лэжьыгъэр адэкӏэ мыдежым реабилитацие жыхуиӏи, я тепӏэнщӏэлъынкӏи, я шхынкӏи, гъэсэнкӏи, нэгъуэщӏынкӏи, нэгъуэщӏынкӏи стационарнэ отделение зы фӏэкӏ дымыхъуу щӏэддзауэ щыта дэ. Сабийхэр къэзышэр милицэ имызакъуэу, комиссия по делам несовершеннолетнихым я направлениекӏэ къакӏуэу. Лэжьэн щӏэддза. Ди закъуэкъым абы елэжьар. Дэ зэгъусэу органы системы профилактики жыхуиӏэр абы хеубыдэ, органы внутренних делыр хеубыдэ, соцзащитэ, комиссия по делам несовершеннолетних, органы опеки, здравоохранения. Псори дызэгъусэу, мис ауэдизыр псори дызэдэӏэпыкъуурэ сабийхэм я гъэсэным яужь дита. Нобэ тӏощӏрэ пщӏырэ стационарым щыӏэура, и унагъуэкӏэ мыхъумыщӏэу. Урысыбзэкӏэ дети девиантного поведениещ абы зэреджэр. Сэ абы згъэкъуаншэр сабийхэраӏым. Адэ-анэра къуаншэр. Адэ-анэр кӏэлъымыплъмэ, адэ-анэр фадэм дихьэхамэ, и быныр здэщыӏэр ямыщӏэмэ, ӏэмал имыӏэу а сабийхэр ауэдэ мэхъу. А псори къыщежьэр унагъуэра. Абы хъыджэбз цӏыкӏуи иӏым, абы щӏалэ цӏыкӏуи иӏым. Милицэм органы внутренних делым дэ гъунэгъу дыдэу дыдолажьэ. Абыхэм къашэ. Къашам и закъуэкъым, къаша нэужь ари къыкӏэлъыплъын хуей къакӏуэурэ. Хьэмэрэ комиссия по делам несовершеннолетнихым я учет щыт сабийхэр по ходатайству къагъакӏуэ. Ар къыщӏагъакӏуэр и адэ-анэр я къалэн ямыгъэзащӏэу, адэкӏэ-мыдэкӏэ щыхэту я быным кӏэлъымыплъмэ, унагъуэм шхын щӏэмылъмэ, сыткӏи зэхэзэрыхьа ӏуэхумэ, дэнэ здэбгъэкӏуэну? Мис мы учреждениера къыздагъакӏуэр. Иджы къакӏуэ хъуам щхьэусыгъуэ зырыз яӏэщ. Мыбы хэт къыщӏэкӏуар е и анэр, е и адэр больницэм щӏэлъщ, е зыщӏыпӏэ ежьа ӏуэху ӏэмалыншэкӏэ. Сабийр къызыхуэнэн щыӏэкъым. Сабийми зыри имылажьэу сабий хъарзынэ е адэ-анэ хъарзынэу ауэдэ сабий куэди диӏащ дэ икӏи диӏэщ. Мыбы нэгъуэщӏ щхьэусыгъуи щыӏэ, сабий и адэ-анэм емызэгъыу, зэмызэгъыу. Ауэдэ категориеми щыӏэ, ауэди щыӏэщ. Пэж жысӏэнщи, псори фӏы дыдэ тщӏыжа сысӏэмэ сэ фыкъэзгъэпцӏэну. Ауэ нобэ къыздэсым, мис нобэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ мэхъури, минитху дызэрыхъус ауэдэ сабий щызблэкӏащ мыбы. Минитху нэблагъэ ди республикэ цӏыкӏум къылъысу а бжыгъэр мымащӏэ. Хуэгъэфэщауэ жыпӏэмэ, зы гъэ къэмынэу цӏыху щитӏ мыбы щыӏауэ къыщӏокӏыж. Нэмыс центрым хэтщ уи цӏи уи щхьи йомыӏуэу телефонкӏэ уи гукъеуэр зыхуэпӏуатэ хъун психологхэр сабийхэм къащыдэлажьэ къудами, абы щыӏэ Шыкъ Аминэ зэрыжиӏэмкӏэ, зы махуэ къэмынэу я нэхъ мащӏэу сабиипщӏым къащӏ, нэхъыбэж къыщыпсалъи куэдрэ къохъу. Дяпэкӏи чэнджэщ е дэӏэпыкъуэгъу хуэныкъуэу къэпсэлъэнухэр нэхъ мащӏэ зэрымыхъунуми шэч къытрихьэкъым. Если есть какие-то недопонимания в межличностных отношениях, в семейных отношениях, и ребенок стесняется, боится или сопереживает, он может позвонить на детский телефон доверия, проконсультироваться с психологом, там специалисты помогут разобраться в данной ситуации. Пэжщ, Кӏыхьу илъэс бжыгъэкӏэрэ мыбы къагъакӏуэхэм зыщагъэгувэкъым. Къаша дэтхэнэ зыми езым и хъыбар иӏэжщи, хэт нэхъ пасэу я унэ яутӏыпщыжынуми, хэт нэхъыбэрэ яӏыгъынуми, уеблэмэ хэт и унэ имыгъэзэжыххэнуми, щхьэж и ӏуэху зыӏутым елъытащ. Я адэ-анэр псэу пэтми, я бын япӏыжыфынкӏэ узыщыгугъ мыхъуну къалъытахэм я ӏуэхур судкӏэ зэхэкӏыху, сабийхэр мы центрым къагъакӏуэ. Бын ебгъэпӏ мыхъуну судым къилъытэмэ, мыбы ирагъэкӏри, адэкӏэ Нартан, сабий зеиншэхэр щапӏыж унэм ягъэӏэпхъуэ. Апхуэди къахокӏ. Ауэ адрейхэм теухуауэ жыпӏэмэ, сабийр бутӏыпщыж хъун, мыхъун, а ӏуэхум хэплъэхэр мы ӏуэхущӏапӏэм щылажьэхэм я закъуэкъым. Сэ консилиум сиӏэ. Консилиум специалистхэр, ар педагог, соцпедагог, психолог, дохутыр псори зэгъусэу абы дэлажьэу хъуам, дотӏыс абыжми дахэ цӏыкӏум хуэдэу щхьэж и заключение етхри, ептыж хъуну къыщӏидзмэ, дэ ди закъуэ мыхъуу а зэтыжыну районым я унафэщӏхэм, комиссия по делам особенно несовершеннолетнихым дотх абыжми, дызэгъусэу зы унафэ къыдощтэри идотыж. Щетыжым дей дэ иджыри мазищкӏэ договор идощӏылӏэ патронаж жыдори. А мазищым къриубыдэм дэ дыкӏэлъыкӏуэурэ дакӏэлъоплъ. Дыщыхуей дыдэм дей дыкӏуэурэ дакӏэлъоплъ. Я ӏуэхур тэмэм, мытэмэм. Я ӏуэхур мытэмэммэ, я ӏуэхур мытэмэммэ къэтщтэжынурэ къэтшэжыну. Ар аргуэру абдей унафэ щызыщӏым районым псори псори дызэгурыӏуэу къэщтэжыну хуеймэ къэщтэжыну. Къэбгъанэ хъунукъым сабийр шхын имыӏэу, тепӏэн-щӏэлъын имыӏэу, урамым дэту. Аращи, мис апхуэдэурэ, ну, ди гуапэ зэрыхъунщи, фӏыуэ дэ дызытепсэлъыхь категориер щӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым нэхъ мащӏэ хъуа. Сабийуэ мы центрым щыӏэм я бжыгъэр иджы нэхъ щымэщӏа къэхъуакъым. А цӏыху щэщӏри я ныбжь теухуауэ зэхэгъэкӏыжауэ щопсэухэр. Я псэукӏэри нэхъ тынш, нэхъ щӏэщыгъуэ зэрыщащӏыным иужь итхэщ центрым и лэжьакӏуэхэр. Топ джэгупӏэ яӏэщ, унащхьэ телъыжу къэфапӏэ хуащӏахэщ, хуабэ хъумэ зыгъэпскӏыпӏэри хьэзырщ. Жыг хадэ цӏыкӏуи яӏэщи, пхъэщхьэмыщхьэу къапыкӏэр сабийхэм яшхынщ. Жыгхэр хэзысари дэзыгъэкӏахэри езыхэрщ. Къэхухьауэ хадэхэкӏ щӏапӏи яӏэщ, щытрасэ ӏаи, щызэрахьи, щыӏуахыжи сабийхэм псори зэрырагъэщӏэным пылъхэщ. Зэрыхъукӏэ, лэжьыгъэм, ӏуэху щӏэным хуэмыхейуэ къэгъэхъуным хущӏокъухэр. Мыбы щӏэс сабийхэр ди гъунэгъу школ япэ дыдэу нэхъ ди гъунэгъуу щытым, мис абы тшэурэ щеджэура. Соцпедагогым ешэри, макӏуэри, урокхэр иуха нэужь я гъусэу къешэж. Цӏыхуипщӏ къэс соцпедагог епхащи, зэреджэм кӏэлъоплъ, классхэм щӏохьэ, учителхэм долажьэ, мыкӏэ къэкӏуэж нэужь домашний заданиер ярегъэщӏыж, ядоӏэпыкъу, ярегъэлъагъу, абы воспитателхэр йолэжь, мис апхуэдэурэ екӏуэкӏыура. Детский садик ныбжьым итхэр дэ лицензие диӏэу, дошкольное и дополнительное образование жиӏэу лицензие диӏэщи, сабий пщыкӏутӏ хъуура дэ ди детское отделениер дэ езым щащӏэни, щыджэгуни, нэгъуэщӏыни псори, школ гъэхьэзырынри, а псори ди пщэ илъу а сабийхэр абыхэми ауэдэу дабгъэдэтщ. Вот фонарики горят, всех ребяток веселят. Вдруг погасли фонари, ты скорей домой беги, спрячься, спрячься. Молодцы, похлопали. Сабийхэм щӏэныгъэ етын зегъэужьыным теухуауэ адрей къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм щекӏуэкӏхэм зыкӏи къакӏэрыхукъым мы центрри. Я узыншагъэм кӏэлъоплъ, я ӏэпкълъэпкъым зрагъэужь, Уэрэд цӏыкӏухэр жрагъыӏэ, къагъафэ, ягъэджэгу. Езэша-емызэшам емылъытауэ зыщагъэпсэху пэш щхьэхуи яӏэхэщи, яфӏэфӏ дыдэу мыбы къокӏуэхэр. Гъэсакӏуэм и бзэ ӏэфӏым щӏэдэӏухэу, я нэ цӏыкӏур мо зыщӏэпщӏыпщӏэм траубыдэри, щыӏуриххэри нэхъыбэу мыбдеж щыжеи къохъу. Жэщкӏэ здэгъуэлъыж я гъуэлъыпӏэ цӏыкӏухэр къабзэщ, тепӏэнщӏэлъыныр тхьэмахуэ къэс зэ зэрахъуэкӏ. Пэш щагъэжейм иӏыгъын хуей хуабагъ-псыӏагъми кӏэлъоплъхэр, шхын теухуауи хэплъыхьауэ махуэм тхуэ ягъашхэ. Тӏэкӏунитӏэ къыдэкӏуэтейхэмэ, тхэкӏи еджэкӏи ящӏэу курыт еджапӏэм зэрагъэкӏуэнум хуагъэхьэзырынухэщ. Ар цӏыкӏухэм я ӏуэхукӏэщ. Нэхъ къэжэпхъахэр хъыджэбз цӏыкӏухэр щхьэхуэу, щӏалэ цӏыкӏухэри щхьэхуэу здыщӏэсын лъэныкъуэ хухэхауэ яӏэщ. Уеблэмэ мы лъэныкъуэм фӏэщыгъэ щхьэхуэ иратащ. Ди уэрэджыӏакӏуэ цӏэрыӏуэ Къэзанхэ Сэтэней и цӏэр зэрехьэ. Абыи щхьэусыгъуэ иӏэщ. Мыбы щӏэс сабийхэм зыгуэркӏэ и сэбэп яригъэкӏын мурадкӏэ псапащӏэ концерт яхузэхиублэри, ахъшэу къыщӏихар мы ӏуэхущӏапӏэм къаритауэ щытащ Сэтэней. А ахъшэмкӏэ мы лъэныкъуэр зэрыщыту зэрахьэжри, щӏэтыпхъэхэри щӏагъэувэжащ. Иджы а ӏуэхуфӏым и фэеплъу Сэтэней мыбы къыщыкӏуэгъам и гъусэу зытрагъэха сурэтхэри зэрахьэ. Адэкӏэ я унэ лэжьыгъэр щащӏыж пэшыр щхьэхуэщ, интернетым пылъ компьютеркӏи къызэгъэпэщахэщ. Гъэщӏэгъуэныращи, я ныбжь здынэсам Хуомыгъэфэщэну тхэкӏи еджэкӏи зымыщӏэххэ сабий къахокӏ мыбы къашэхэм. Мыбдеж а щыщӏэныгъэри щагъэзэкӏуэж. Минитӏрэ пщӏым щыщӏэдзауэ нобэ къыздэсым Министерство труда социальной защиты Россием-щэ фонд диӏэ, фонд поддержки детей, оказавшихся в трудной жизненной ситуации жери. Абы Илъэситӏ къэс зы проект ухыхьэурэ абы ахъшэ къыпокӏуэ, грант жыхуиӏэр. Абы уэ программэ ептар ягу ирихьмэ, конкурсым утекӏуэмэ, а грантымрэ ахъшэ къыпэкӏуэу, мис мыуэду дыхъуну дыхуей, мис мыуэду доплъ, мыуэду тщӏэну дыхуейщ жыхуэпӏэм хуэфэщэн ахъшэ къуат абыжми, а проектыр зэрыбгъэкӏуэтэным грант къыщӏегъу. Дэ нобэ ауэдэу грант тху Нобэ къыздэсым дгъэзэщӏа а зэманым щыщӏэдзауэ. Япэрауэ Возрождение жыӏэу мыбы щылажьэ воспитателым и ӏуэху тэмэммэ, и унагъуэм-щэ сабиищ къещтэри и унагъуэ щегъасэ. И щхьэгъусэри арэзыу, и бын цӏыкӏуэри арэзыу, псори зыхуэарэзыу, мис апхуэдэу зарплатэ мыбы зэреттым хуэдэу, Абы щыгъуэ семейно-воспитательная группэ жаӏэу къызэӏутхщ абыжми, грант къэтхьам проектым ипкъ иткӏэ, мис ауэдэ тедубыдэщ абыжми зыкъомрэ дрилэжьа. Сабийхэр унагъуэ къуажэм адэкӏэ-мыдэкӏэ нэгъуэщӏ унагъуэ щыпсэухьу. Лӏыжь дэсми, фызыжь дэсми абыхэм я быным хуэдэу къыкӏэлъыплъу, къуажэ школым кӏуэу, хэт и адэ тутнакъ къикӏыжыху, хэт и анэ больницэ кӏыхьлӏыхьу щӏэлъщ, хэт нэгъуэщӏ илъэс бжанэкӏэ абы дытета. Ауэрэ нэгъуэщӏ тхъуэжа, ауэрэ нэгъуэщӏ деплъурэ, мис ауэдурэ ӏэмал зырыз деплъурэ дыкӏуэура. Нобэ ауэдэу сщӏынуи, ноби сыхуитщи, мис мыуэду сыхуейщ жызыӏэу цӏыху къекӏуалӏэмэ, лэжьапӏэ къащту, згъэлэжьэну дыхуиту, ауэдэ си уставым итщ, положением итщ. Я шхынри, тепӏэнщӏэлъынри къэралым къритыр зэрыщыту, а унагъуэм нормэкӏэ идот абыжми, сабийхэр абы зэи мэжэлӏакъым. Унагъуэ тэмэмым ядэплъейурэ а сабийхэр мис ауэдурэ зэманкӏэ щыӏа. Нобэкӏэ дызыхуей дызыхуэныкъуэ псори диӏэщ, жери мэгуфӏэ Къардэн Адэлбий. Абы теухуауи фӏыщӏэ яхуещӏ мы ӏуэхущӏапӏэм зи нэӏэ къытезыгъэт дэтхэнэ зыми, псом хуэмыдэжу ди нэхъыщхьэхэм. Республикэм и бюджетым къыхэкӏ мылъкущ мы ӏуэхущӏапӏэр зэраӏыгъыр. Ауэ езы ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏми къыхуэгъэхьэрычэтыр хелъхьэ. Проект щхьэхуэхэм хыхьэкӏэрэ мы иужьрей илъэсипщӏым къриубыдэу мелуанипщӏым нэблагъэ кърахьэлӏащ. Абыкӏэ къызэӏуахащ щхьэц щӏэщэным сабийхэр щыхурагъасэ пэш, Пхъэм зыгуэр къыхэпщӏыкӏынуӏамэ, къызыхуэтыншэу зэгъэпэща лъэщапӏэри зэращӏыфар а проектхэмкӏэ къахьыфа грантым и фӏыгъэщ. Абы нэмыщӏ, иджыри дэн-бзэным хъыджэбз цӏыкӏухэр хурагъасэхэр, зэрыдэ машинэхэри грант къахьамкӏэщ зэрызэрагъэпэщар. Хъыджэбз цӏыкӏу ди центрым щыӏэхэр худогъасэ дэным, щэкӏым къыхэбзыкӏыным, тепӏэнщӏэлъын идогъэд. Иджыпсту загъасэура сабийхэм. А ӏэщӏагъэр къагъэсэбэпыжыфын хуэдэу хуэдгъэсэнура. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Нэмыс центрым нобэкӏэ щыӏэр сабийхэм я закъуэкъым. Я бынхэр ящӏыгъуу анэхэр щыпсэу зы къудамэ иджыри хэтщ мы ӏуэхущӏапӏэм. Ахэри я ӏуэху зэхуэмыхъурщ мыбы къэзышар. Насып центрым дыщыкӏуа махуэм мазэ бжыгъэ хъуауэ апхуэдэу цӏыхубзищ щыӏэт, хэти бынитӏ, хэти бынищ дыщӏыгъуу. Зэгъусэу, и анэм и бын и гъусэу щыӏэну ауэдэ центру къызэӏуахауэ щытакъым, къызэӏутхауэ щытакъым. Дэ ди республикэм кризисный центр для женщин с детьми жоу, ауэдэ ди республикэм иттэкъыми, ауэрэ гъащӏэм къигъэлъэгъуа псалъэм щхьэкӏэ и анэм и лажьэ имыӏэу, псалъэм щхьэкӏэ е дэхуэхау, е и лӏымрэ абырэ зэфӏэна псалъэм щхьэкӏэ гъащӏэм ӏэджи къохъу, и щхьэр зыдихьын имыӏэу урамым Къыщӏидзамэ, мис ауэдэр зыдэкӏуэн мыбы къамыгъакӏуэу-щэ езы цӏыхубз ауэдэу бэлыхь хэхуау, унагъуэ проблемэ иӏэу, зэмызэгъым къыхэкӏыу, ӏэджи къохъу гъащӏэм. И сабий гъусэу мыдей къакӏуэмэ, мис ауэдэр и щхьэ зрихьэлӏэн учреждениещ мыр. Адэкӏэ дауэдизрэ щыӏэ ахэр жыпӏэмэ, я ӏуэху зэфӏэкӏыху, я ӏуэху тэмэм тщӏыху. Мыр семейный общежитие пщӏыну ухуиткъым. Мыр нобэ проблемэ яӏэр е и щхьэгъусэм емызэгъыу, е нобэ урамым къыдэнауэ щхьэусыгъуэ ӏэджи щыӏэ, е сабийр цӏыкӏумэ, урам дэт нэхъыфӏщ пэжа, урамым дэбгъэтын. Аращи, мис ар къыдощтэри, мис абы ӏуэхур зыхыдогъэкӏ адэкӏэ. Ар мыбы къэзыхуа щхьэусыгъуэр-щэ япэрауэ, япэ дыдэрауэ. Занщӏэу ӏуэху дощӏ абыжми район къыздикӏам я комиссия по делам несовершеннолетним хъыбар идогъащӏэ. Следственный органам идогъащӏэ ныкъусаныгъэ, абы зыгуэр сабийр иубэрэжьамэ, сытамэ, лей кърихамэ. Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ-щэ дэ псори дыздэлажьэра? Дэ япэ дыдэу дауэ зэрыбжесӏэнур, мы дэ ди учреждениер Зи ӏуэху мыхъумыщӏэ къыхэкӏауэ зыдэкӏуэн зымыщӏэу, а ӏуэху мыхъумыщӏэ зэрызэхуэхъун зымыщӏэ, зыдахьын ямыщӏэ, зыдэкӏуэн зимыӏэр мыбы къакӏуэура. Къыщӏэкӏуа щхьэусыгъуэм теухуауэ адэкӏэ дылажьэура. И ӏуэхур тэмэм тщӏыжыху. Меня зовут Татьяна. Детки наши. В данном учреждении мы очень, честно, довольны. У нас здесь есть все. И к детям подобающе относятся. Персонал очень обходительный. Каждому подход свой имеет. Даже голоса никто не повышает. И детям здесь заботятся. Все необходимое нам предоставляют. Очень здесь хорошо, нам нравится. Отделение женщин с детьми жыхуиӏэм мазэкӏи зыри къэмыкӏуэнкӏэрэ хъуну мыбы. Ауэ хэт къакӏуэми, ауэдэ вопрос иӏэу, урам къыдэнау, и лӏым щӏыбым къыщӏихуау, щхьэусыгъуэ ӏэджи къохъу гъащӏэм. И сабийр къищтэу здэкӏуэн имыӏэу, благъэ имыӏэу, нэгъуэщӏ имыӏэу, мис мыдей кърырекӏуи, абы щхьэкӏэ ходатайстви сыхуейӏым, зыри сыхуейӏым. Унэ зимыӏэра, унэ лъапсэ зимыӏэ псори тӏэкӏу зыхагъэзэрыхь. Хьэмэрэ общежитие сыщӏэсщи, мыбы сыкъащтэ, ари хъунукъым. Мыбы лей къызытехьау екӏуэлӏапӏэ зимыӏэ цӏыхубз сабий зыкӏэрыщӏар и сабийр къытепхыу езыр уэ урам дэт жоу ауэдэу дымыщӏу, езыри я гъусэу и ӏуэху зэфӏэкӏыху. Мис мыбы зыхуей щыхуэдгъазэура? Ар законым пыщӏа вопросхэмкӏэ, ар я документ зэтегъэувэжын хуей, я узыншагъэ дыкӏэлъоплъ. Псори епха психолог йолажьэ. Мыр дэнэ лъэныкъуэкӏи дэ псоми дадолажьэ. Дохутыр шэн хуеймэ, дошэ, больницэ шэн хуеймэ, нэгъуэщӏынмэ, анализ, мес, медицинский блокыр флъэгъуа. Псори сабийу дэту хъуар обследовать дощӏ, диспансеризацэ жыпӏэми, сыт жыпӏэми. Щӏапхъэр зэрыщыту дощӏэ. Итӏанэ, мыбы иджыри сабий фи нэмэс лъагэ ухъу, и ныбжь нэмысауэ лъэщыджэ, ауэди къыщыкӏуа къэхъуа, ауэдэхэри дэ принимать дощӏ абыжми, и ӏуэху тэмэму роддомым тшэу, мызэ-мытӏэуи ауэдэ мыбыи къэтшэжу роддом принимать щытщӏыжрэ абы къэтшэжуи, ауэдэ зыкъоми тлъэгъуа. И унагъуэм къэкӏуэжым хуэдэу, сабийр хыфӏимыдзэн щхьэкӏэ, имыщӏапхъэ имыщӏэн щхьэкӏэ, урамым къыдэна, иӏым зыри къыӏэщӏэщӏа. Трое детей, двое сейчас наверху группе, Ясной Пацановской, я вот здесь. Здесь нас кормят, одевают, хорошо. С сентября уже здесь нахожусь. Завтра домой поеду. Все уже дома. И ремонт есть, и отопление у меня есть. Все есть дома у меня. Я довольна здесь. Это на мысе. Благодарну директору. Все, все нормально. И дети, и я довольна, и дети довольны у меня. Домой, себе домой. А это где? Майский, столица Александрский. Буду ждать мужа. А он сейчас на Украине, буду ждать мужа. Буду ждать мужа, когда муж вернется. Как давно он там? С сентября. Тоже с сентября. От него вести есть? Пока. С 5 числа он выходил на связь, после 5 числа он не выходил на связь, из вести попал. После 5 сентября он не выходил на С ноября, 5 ноября. И с ноября, 24 ноября он из вести попал. Вы будете ждать? Да. Вы будете ждать? Я и дети будут ждать, и я буду ждать. Что еще делать? Буду сейчас ждать и узнавать, сейчас буду бегать, узнавать, что там, его ищут и не ищут. Буду, все это я буду делать сейчас. Когда домой поеду, все буду это делать сейчас. И щхьэгъусэр Украинэм щыӏэти, я ӏуэху хъутэкъым, я отопление, щӏыхуэшхуэ къатехуауэ, я ӏуэху зэхэзэрыхьати, сентябрь кӏуам къатщтэщ а унагъуэри, мис пщэдей пщэдеймышкэ, Алыхьым жиӏэмэ, я унагъуэ мэкӏуэжа. Зэпэща нэхъ сабий нэхъ ин цӏыкӏуитӏ-щыр къэнэнурэ, ӏэ тесу и гъусэ цӏыкӏур еттыжыну Бэдракъ Аминэ фӏыуэ ядэӏэпыкъуащ. Отоплениекӏи нэгъуэщӏ зыгуэркӏи унагъуэр мыхьэр кӏуэжу хуабэу я пӏэ итӏысхьэжын щхьэкӏэ, ауэдабзэу дэ ди министерствэм лъэкӏ къигъанэкъым, дэри тлъэкӏ къэдгъанэкъым тхузэфӏэкӏкӏэ, абыхэм зыхуей зыхуэныкъуэ гуэрхэри ядотыф, сэ сщӏэрэ, адэкӏи адэкӏэ уже еттыжа нэужьи икӏи дакӏэлъоплъ районым исыр, комиссия по делам несовершеннолетних сыт, мыдрей опека, псори ар зи лэжьыгъэ аркъудейр, участковэ, ахэри щӏэх-щӏэхыурэ, щӏыхьурэ кӏэлъыплъын хуейщи, мис апхуэдэурэ. дыздэлажьэурэ йокӏуэкӏ. Иджыри зы къудамэ нэгъабэрей лъандэрэ къызэӏуахауэ щолажьэ Нэмыс центрым. Ари зытеухуар Даун синдромыр, аутизм зиӏэ сабийхэрщ. Ари нэгъабэ гъэмахуэ псом летний каникулым мыдрей ди сабийхэм яхэту. Хадэ тщӏэмэ, хадэр дащӏа, дыджэгумэ, джэгумэ ядэджэгуа, къафэмэ къэфа, тщӏэуэ хъуар услуга психологти, нэгъуэщӏти, сабий узыншэм дэтщӏу хъуар а услугэр ари дощӏ. Иджы адэ ди отделением зэреджэр передышка. Передышка жиӏэм къикӏмэ-щэ, мо сабий сымаджэ зиӏэр е бэзэр кӏуэнкӏэрэ хъун, е ӏуэху иӏэнкӏэрэ хъун, е езэшагъэнкӏэрэ хъун, сыхьэт зытӏущ и щхьэ ӏуэхур ирихуэкӏыну згъэпсэхуарэт жиӏэрэ, зыдихьын имыгъуэтмэ-щэ, мис мыбы кърырекӏуэ. Дэ дыкӏэлъыплъыну, псалъэм щхьэкӏэ пщэдджыжьым къишэрэ пщыхьэщхьэ къэщтэжынщ жиӏэмэ-щэ, и щхьэ ӏуэхур ирехуэкӏ я закъуэмэ. Дауэ мыхъуами, Нэмыс центрым и лэжьыгъэр нэхъыбэу зытеухуар гугъуехь гуэр къызылъыкъуэкӏа, зи ӏуэху зэхэзэрыхьа сабийхэрщ. Тфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа зы ӏуэхугъуи дрихьэлӏат мы центрым дыщыкӏуа махуэм. Ауэ дымыгъэлъагъуэм нэхъ къезэгъыу къэтлъытащ. Зы щӏалэ цӏыкӏум и благъэ ӏыхьлым щыщ гуэрхэр лъагъунлъагъу къыхуэкӏуати, зэхуэгуапэу, зэщыгуфӏыкӏыу зыбгъэдэсхэт. Ауэ къызэрыщӏэкӏымкӏэ, зыри къызыкӏэлъымыкӏуэххи щыӏэхэщ. Мыр тутнакъ щымыхъуакӏэ-щэ, мыбы дэ фыкъыкӏэлъымыкӏуэ жоуэ-щэ, зыми пэдубыдыну дыхуиткъым. Дыщыхуитыр зы закъуэ. Псалъэм щхьэкӏэ, следственный органхэм-щэ, в интересах следствия мыбы зыри пока бгъэдэвмыгъэхьэт жаӏэмэ-щэ, кӏэлъымпӏэ къакӏуэмэ, мыбы лей зэраха. Ну, щхьэусыгъуэ ӏэджи щыӏэ, и адэр е и анэм иубэрэжьа, е лы тыркъуэ телъщ. Мис ахэр, мис ауэдэ адэ-анэхэр, ар къезыщӏар ахэр къыдэдгъэхьэкъым. ӏуэхур зэфӏэкӏыу унафэ къащтэху. Ауэ я ныбжьэгъу жэрэгъу псапэ сщӏарэт, сабий тлъэгъуарэт жызыӏэр я благъи, ӏыхьлыи хэт къэкӏуэнуми хуитщ, я ныбжьэгъу къэкӏуэну хуитхэ сабийхэм. Дэзышыну хуитыр и адэ-анэра. И шыпхъу, и къуэш дишыну хуиткъым. Законный представитель жыхуиӏэра дэзышыну хуитыр. Хьэмэрэ субботэ воскресеньем дыкъэшэж, къэшэж, къэшэж. Ну, ар аргуэру зынщи, абыи псори ептыж хъуӏым. Зи ӏуэху тэмэмыр ефтыж жоуэ дызопсалъэри комиссием къэзыгъэкӏуам Дызгуроӏуэ абыжым ептыж хъуну субботэ воскресеньем кӏэлъымпӏэ къыдатри не возражаем, понедельникым къашэж е воскресеньем пщыхьэщхьэм къашэж, пятницэ къащтэжри, ауэди щыӏэ. Дауэ мыхъуами, дапхуэдэу сабийхэм ядэмылэжьами, зы пӏалъэ гуэркӏэ щыӏауэ, хъарзынэуи и ӏуэхухэри зэхэкӏыжа хуэдэу Я унэ ягъэкӏуэж я адэ-анэм деж. Пӏалъэ гуэр докӏри, а зэ къыщӏашауэ щыта щхьэусыгъуэ дыдэмкӏэ сабийм аргуэру къытрегъазэ. Ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ апхуэдэ къыщыхъу куэдрэ къэхъукъым. Нэхъыбэу къэхъуращи, зэхуэарэзыуэ зэбгъэдокӏыжхэр. Хъарзынэу зи пӏэ изэгъэжхэри Зи унагъуэ хэзэгъэжхэри мащӏэкъым. Дэтхэнэр жыпӏэжын? Мы коллективым сыщытхъунщ абыжми, мыбы егъэлеяуэ цӏыхуфӏ, воспитателыфӏ, специалистыфӏ, сабийхэр фӏыуэ зылъагъу, мис ауэдэ гупыфӏ щызэхуэсщ абыжми, Мис апхуэдэурэ сабийхэр къыдэтхьэхыурэ сабийхэр къызэрыдэпхьэхыфынур фӏыщ. Мыбы ӏейкӏэ убгъэдыхьэ хъунутэкъым. ӏейкӏэ ӏейм ӏей къешэ, фӏым фӏы къешэ. Зэрыхъукӏэ езы сабийхэри я гуэныхь сыхуейкъым, ахэри ялъэгъуар ящӏэжурати, мыткӏэ уже фӏы далъагъум, психологхэр дэлэжьу, мыдрей балигъхэр псори дыдэлажьэурэ, мис апхуэдэурэ уже унагъуэ щыкӏуэжынухэм дей Унагъуэм бгъэкӏуэжын щхьэкӏэ езы сабийхэми папэ мамэ дей дыкӏуэжыну дыхуей, дяпэкӏэ дедэӏуэну, дыхъуну, дыщӏэну, жаӏэм дедэӏуэну, деджэну жоуэ-щэ, ӏуэхур абы нэсыху сабийхэр мыбы щыӏа. Ауэ сэ иджыри жызоӏэ, сэ фӏыщӏэ хузощӏ коллектив сыздэлажьэми, нобэ къыздэсым къызэӏусх лъандэрэ щылэжьам и ныкъуэм нэ нэхъыбэр иджыри щолажьэ мыбы. Воспитателу, илъэс пщыкӏуий хъуауэ, пщыкӏутху хъуауэ, мис ауэдурэ воспитателыфӏ диӏэхэ. Мис мы зэман мы гъащӏэм мыбы дызэрылажьэр сэ игъэлъэгъуауэ къызгурыӏуар мыра. Сабийр нэхъыжь хъуху бубыдыну нэхъ гугъущ. Зы щапхъэ къэсхьын. Къуажэм дэсыр псори зэроцӏыху. Къуажэкӏэ къэщтэн, адэкӏи ара. Мис ауэдэ асоциальнэ, мис тӏэкӏу нэхъ дыщышынэ цӏыхубз е едея нэхъ мыхъумыщӏэ тщӏэмэ, мис а унагъуэм уи нэӏэ тебгъэтурэ школым ямыгъэкӏуэха сабийщ ар. Мыбы мызэ-мытӏурэ дэ диӏа. Ар школым ещанэ классым щӏэсын хуейуэ, еплӏанэ классым щӏэсын хуейуэ, и анэм зэи школым имышауэ ауэди срихьэлӏа. Ар щӏыжысӏэр Жьыу мис абдеж щыщӏэдзауэ сабийм кӏэлъыплъын хуей. Мыдкӏэ нэгъуэщӏ зы еплъыкӏэкӏэ сэ зеиншэхэм дежкӏэ сыӏэбэнщ абыжми, адэкӏэ дауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым ит сабийхэм я ӏуэхур дауэду нэхъ тэмэм тщӏа хъуну жоуэ уегупсысмэ, сэ сызэрегупсыс, сызэреплъыр мыуэду. Нэгъуэщӏ къэралхэми щыслъэгъуа Урысеймкӏи регион щыӏэ, малокомплектные, Семейные дома жари щыӏэ. Сабий пщӏырыпщӏ нэхъыбэ мыхъуу район къэс семейный дом жоуэ фӏащрэ, ауэдэ зы унэ лъапсэ дэту, а сабиипщӏым я нэхъыбэ ямыгъасэу щэ, къуажэ школми кӏуэу, къэкӏуэжу, унагъуэр зэрыщыпсэум хуэдэу ягъэпсэуу, мы интернатовскэ мыбыкӏэ щысри щапхъэу, мыбыкӏэ щысри щапхъэу, урам псор къадэӏэпыкъуу. Къуажэр къадэӏэпыкъуу, районыр къадэӏэпыкъуу. Зыфӏэлӏыкӏ щыӏэу. Зыфӏэлӏыкӏ щыӏэу, къуажэ школым кӏуэуэ къэкӏуэжу, дэ мыдрейм емыщхьу допсэу, дэ интернат дыщапӏар жоуэ, я щхьэ ирамыгъажэу а сабийхэр щэ тэмэму къэхъун щхьэкӏэ, Унагъуэ пӏыкӏэкӏэ пӏын хуей. Дауэду мыуэдэ учреждениехэр унагъуэм ещхь умыщӏамэ икӏи пхуэщӏынукъым. Зэрыпхуэщӏынур зы закъуэ. Сабий пщӏырыпщӏ нэхъыбэ мыхъуу, район къэс тобэ ирехъу яхузэфӏэкӏыну къысщохъу сэ зы унэ сабиипщӏ зыщӏэхуэн, адрейр къэралым амырами епӏ, а зэрипӏым хуэдэу ирырепӏ, ауэ гъэсэныгъэр. Къызэрыбгъэтэджынур, гъащӏэм яхуэхьэзыру зэрыщытынур. Къуажэми жылэми щэ а районым щыщ сабийр Нартан къыщӏэкъыумыгъакӏуэу, Зольский районым нэс къипшу къыумыгъакӏуэу, Зольский районым ауэдэ зы сабиипщӏ щыӏэура абы Зольский районым щыщу. А сабиипщӏыр а районым ирырет ауэдэ зы малокомплектный семейный дом. Я нэӏэ псоми трагъэту, жыг хадэ зэрахьэу, къаз джэд зэрахуэу специалистыр Абы епхауэ лажьэу. Абы и закъуэм иджыри илъэс тӏощӏрэ щырэ хъуху мис а унагъуэм щызгъэӏэнут ар. Армэм кӏуэуэ къикӏыжми, нэгъуэщӏми, ар и унэ и лъапсэ илъэс тӏощӏрэ щым ирику щыхъум де къэралым унэ лъапсэ къритын хуейщи, абы ирихьэлӏэнура ар. Абы къыщӏэкӏынурэ унэ къратам щӏэтӏысхьэну, фыз къишэну, служить ищӏыну, къэкӏуэжыну, зэгуэлӏын бестеижыну. Аращи, сэ ар куэдкӏэ нэхъыфӏуи къызобж. Ди ӏуэхури фӏыуэ нэхъыбэу сабий зеиншэм теухуауэ нэхъ тэмэми хъуну. Адэкӏэ урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, финансово-экономическэ обоснованиекӏэ щэ нэхъ мащӏэ текӏуэдэну.